See on väga räigelt raske. Päris cool, jah? Võimatu on vastu tööd. Käisime üks päev kuttidega siin jõe ääres grillimas ja siis me leidsime siit ühe niisuguse parve, mis on siia kinni jäänud. Ja mu esimene mõte oli kohe, et võiks seda materjali siin ära kasutada ja ehitada uue parve ees, minna kuskile parvetripile. Aga see parv on siin suht kinni ja siin on kasutatud neid väikseid kanistreid ja neid on siin umbes 100 ja meie parv võiks olla 2 korda nii suur vähemalt, ehk siis meil oleks vaja 100 kanistrit veel. Ja ma arvan, et neid kanistreid on suht keeruline leida ja pluss neid siit kätte saada on ka suht keeruline. Aga mul on üks sõber, kes on maamees ja ma arvan, et tema käest äkki leiame suuremaid kanistreid ja siis mingeid euroaluseid, et saaks selle parve kokku panna. Ja euroalused siin on, et valime äkki siit 6 ilusamat välja ja siis vaatame, kui suure parve sellega saab. Ja siis pärast otsime kanistrit ka. Plaan oli umbes nii suureks see teha, et siis 6 euroalust. Kuna me ilmselt lähme 4 kesi ja siis on nagu veits ruumi siin toimetada, aga see on ikka räigelt suur. Praegu olekski plaan panna ühe aluse alla siis 8 kanistrit, ehk siis 48 kokku ja siia alla siis vahele. Ja see peaks olema piisav, et me põhja ei vajuks, ma loodan. Meil on siin 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kanistrit olemas, siit on vaja 40 veel leida. $48 kankut olemas ja nüüd on vaja korgid otsida siis euroalust peale ja siis on olemas. Koorem peal ja mõned asjad on veel vaja sebida kuskilt ja siis põhimõtteliselt saab ehitama hakata. Kõigepealt on vaja kõikidelt nendelt kankudelt vaja sildid maha saada. Plaan võiks olla umbes selline, et need liistud võtame siit kõik ära, ehk meil mahuks siia 4 kanistrit. Umbes nii paks bruss võiks olla siin täispikkuses ja siis saaks panna laudadega kinni, et need kanistrid ära ei läheks. Aga see oleks üks variant. Me võtsime vahelt need lauad ära ja põhimõtteliselt ongi niimoodi, et 4, 4, 4, 4, 4, 4 ja siis siia tuleks veel mingid toestusbrussid ja siis lõpuks saaksid panna pealt ühe lauaga kinni kõik, et kanistrid ei läheks minema. Korra proovisime nööridega ka siit mingit lisakinnitust teha, aga see väga ei aita. Aga plaan oleks siuke, et siit panna niisugused klotsid siia ja siis saaks siia panna ühe tala ja siis selle talaga panna siit üle. Toestuseks on vaja siia vahel ka brussi, põhimõtteliselt siin üks on, siis paneks sinna, ühe veel siia ja ühe sinna, ehk siis 4 niisugust paksu brussi, mis hoiavad seda kõike koos. Plaan ikkagi muutus, et alguses tahtsin teha 6 euroalust, aga nüüd teeme 4, kuna see oleks liiga suur olnud ja liiga raske. Ehk siis nüüd on meil 4 euroalust. Palju lihtsam lihtsalt teine euroalusse peale panna. Et ta teeb veits raskemaks, aga meil on poole lihtsam seda kokku panna. Ennem oli 4 kanistrit siin, nüüd ma võtsin ühe veel ja siis siia vahele saab ka veel mõned väiksemad kanistrid panna ja loodame, et hoiab. No nii, pärast veits arutlemist ja mõtlemist me vist saime plaani paika. Ehk siis siia panime ühe brussi, mis hoiab siis neid 2 koos. Siin all on teine bruss, mis hoiab siis niipidi koos neid ja pluss on tugi. Ja siis külgedele tuleb siia püsti tuleb üks bruss. Nüüd on vaja siis kontrollida, et kõik kanistrid oleks õhukindlad ja siis saabki hakata vaikselt seda parvekest kokku panema. Nii, kõik need lauad on õige pikkusega lõigatud ja nüüd põhimõtteliselt vaja kinni kruvida kõik.
ja ostsin niisugused korralikud 280 mm kruvid. Üks maksis üle euro, et 10 tükki neid, siis ma arvan, tõmbab normaalselt kokku selle ja siis on 180-seid ka veel. Et paneme lihtsalt igalt poolt kruvid läbi ja siis on korralik. No nii, parv valmis lõpuks. Aga see on väga räigelt raske, et seda isegi 4 on väga raske vedada. Nüüd põhimõtteliselt tuleb minna proovima kuskile, et kas üldse püsib vee peal. Tonnine parv on karu peal ja nüüd lähme vaatame, kas vee peal ka püsib. Ühe hetk jõudsime vee äärde ja asendasid vette ja vaatame, kas ulvib. Aga jah, väga hästi hoiab, nagu üllatavalt palju on isegi vee peal. Ütleme nii, et katsetus oli edukas, parv seisab vee peal. Lõpuks mõtlesin, et lähen kaldale, aga see oli nii sopane, eks ma kukkusin vette. Nüüd ongi vaja veits timmida siia mingi kate peale, võib-olla mingeid asju veel ja siis saab juba jää peale minna. Nüüd paneme parvele peale Soome papi, et oleks natuke mõnusam siin peal chillida. Ja siis siia ma mõtlesin, et paneks ühe käsipuu ja ostsin mingi niisuguse võrgu ka, et selle paneb sinna käsipuu alla, et siis saab mingeid asju sinna visata, et ei kukuks üle ääre. Vajabki ära. Panime siia veel pitvahoidjad, 2 tükki. Saab pitvahoidja sinna. Ja sinna nurka saab asju visata, et üle ääre ei lendaks. Päris cool ju. Mõtlesin, et peaks ikkagi mingi tüürivärgi ka tegema parvel, et saaks natukenegi suunata, kuhu see läheb. Ja põhimõtteliselt plaan olekski nii, et siia tuleb siis hing, siia tuleb plots. Siia tuleb üks toru, siin sees on teine toru, mis liigub ja see läheb siis siia ja siis hingega saab seda asjad välja tõsta. Ja sellest lauast teeb siis mingi lava sinna alla. Paneks toruga vahele või? No paneme. Toolime siis äkki pärast ei pea lahti võtma. Ja nüüd läheb siia veel plekk peale. Kõmm selle painutasid ära ja siis on super tugev. Nüüd peaks olema küll tugevne.
see on kõige tähtsam koht ja kui siit see keelema hakkab, siis on kehva, aga noh, ma ei tea, loodan, et hoiab küll. No praegu töötab. Ma rääkisin kaameraga võttis sinuga. Selge. Pluss me panime veel liivi siia, ehk siis see peaks olema suht tugev. Kui ma tüürida, siis põmm siit sisse. Siit põmm ja loodame, et toimib. Aga ilmselt tripi lõpuks on see läinud. Tüür ka valmis ja nüüd on vaja tegelikult veel aerut teha ja siis mingid pikkad oigast, millega me saaks juhtida seda parve. Saime tuttav etsast 3 sarapuu nükest palki ja äkki nendest saab teha aerud ja siis selle toika, millega juhtida. Head korralikud 5 kilosed aerud ja hea trenni teha. Ostsin niisugused haagid, ehk siis selle paneb siit kinni ja siis painutab selle siit üle, ehk siis saab selle ära stabiliseerida, kui tal on. Ja siis teine läheb siia, et saaks siis põhja peale panna ta kinni. Nüüd ta fikseerib ära selle siit. Siin ka konks töötab. Siit paned selle siit keerad siia. See tuleb lahti ja kui ta siit panna kinni, siis tõmbad siit kõmm. Ja ongi parv valmis. No nii, parv on peal ja nüüd sõidame Kasari jõe peale. Et ChatGPT ütles, et see on kõige parem jõgi, kus parvetada, kuna seal peaks olema suht rahulik vool ja sõidamegi mingi 24 kilti äkki ja vahepeal siis ööbime seal poole peal kuskil. Kraam on kõik peal, aga siit on päris kehva tee, ehk siis me nüüd lükkame selle käruga sinna kaldale ja siis proovime maha saada selle. Hea kaotab. Kõik läheb kriistu peale. Keegi peaks tõmbama sealt poolt. Ennem tüürist saab jagu, kui asi kätte jõuab. jää peale minek. Siit juba kohe tuleb mingi mega kitsas koht, aga noh, eks paistab, mis saama hakkab. Ma tahan ka peale! Ikka eemale! Ja juba ongi õver kõik. Häbes. Korra ma panen siin pikali. Oho. Ma mõtlesin, tuleb rahulik sõit, mitte mingi mässa minna. Oi, see algus asi. Ja tahan ei ole ka kaikule vastu sealt. Jälle vaikreid. Oho. Ja sõidame. Tüüri saab ka siin vist juba panna või ei saa või? Jube vähe ruumi on seal ikka. Meil on nii palju asju. Lükkab tüüri vett ära, siis vaatab, kas toimib asi üldse. Lähme sügavamale siis. Tüür sees või? Enam pole aere vaja. Ta keerab ju. No jaa, aga me ei liigu ju. Liigume ju. Liigume. Talaga on või? Ossa poiss. Oho. Mida hekki, kus sellise sai? Täitsa lõppne. Meil oleks ka sükest vaja. Ma võtaks ka. Mis seal ikka ne? Vaikselt hakkab minema siit. Niisugune on hea rahulik tempo ka. Tegelikult on päris ilus. Mõnus on jah. Ja tüür vist natuke toimib. Ta mitte väga palju.
tunnika sõidetud ja ma arvan, me oleme liikunud mingi 1 kilomeetri. Ehk siis esiteks siin on räme tuul ja vool on olematu ja probleem on selles, et meie auto on seal 24 kilomeetri kaugusel ja me peame sinna jõudma. Ja niisuguse tempoga läheb meil siin ikka väga kaua. Ehk siis on vaja mingi lisamootor võib-olla sebida kuskilt. Ma sain ka merjaks. Ma viin teid kohale, poisid. Ja niimoodi paneme lõpuni välja. Ikka ei liidu. Ärge muretsege, ma viin kohale. Väike vahepaust. Tõmbame paar suuremat haugi välja siit. Aga umbes arvutasime, et siukse tempoga meil läheb siin 10 tundi, et jõuda sinna ööbimiskohta. Jah, paistab, mida me sinna jõuame. Loodame, et õhtul läheb tuul läheb natuke rahulikumaks, siis saab aerutada, kuna praegu on lihtsalt võimatu vastu tuult. Pust ja vineeris sai alus meil valmis. Kassari vesi on vaikne kui sängis. Me lükkame teele, on päike nii kõrgel, kuid parve ei kanna siin jõevoolusel. Oh Kassari jõgi ja vastu tuul vinge, parv liigub kui tigu, kuid tuju on range. Me sõuame visalt, on sihtpunkt veel kaugel, kuid õhtune lõkke meid kutsub seal laudes. Ei voolu siin liigub, me erutame higis, kuid tuju on kerge, me näerame koos. Üks ritvete visatud, ootame kala, siin jõõrpealsel rahus on kadunul laal. Me oleme vist juba mingi üle 4 tunni kindlasti siin trippinud ja me ei ole, ma arvan, isegi veerandi peale jõudnud. Tuul ei tee koostööd meiega. Ja jõgi ka. Siin on 0 voolu. Eks me siin vaikselt tripime ja vaatame, kui kaugele jõuame. Ja pluss need aerud on ikka rämedalt rasked, et ilmselgelt liiga rasked. Et niuke hea treenipäev. Veel üks tõmme, veel üks samm, kallas ootab, ära anna alla. Kassari vii meid edasi, Kassari vii meid edasi. Tuul võib suruda vastu, meie läheme ikka. Kassari vii meid edasi, Kassari Esimene kadu aar läks katki. Õnneks nüüd ongi kergem sõuda. ja me jõuame sinna. Püüdleme õngega vaikust, kui kala näkkab, siis näerame, külm vesi pladiseb vastu ja päev teeb meiega rahu. Üks haarab pardast, teine laulab, kolmas hoiab pardaid sirgelt. Kõht juba mõtleb grillile, aga jõgi tahab veel nalja teha. Veel üks tõmme, veel üks samm, tuli ootab, ära anna alla. Tšeki seda! Kala! Vend võttis niukest asja või? Söök olemas, noh. Oi, noh. See on halb. Siin on kala! See läheb kohe elus sööda. Põmm. Läinud. Tõmbas kohe tigu.
oot. nii väike vend võttis kohe. Vaat see kohe see on. Esimene kala. kohe Timo kirr ära. Aga see on alles algus. Tahad pilti ka teha? Sina kalagale. Oota, siit ma arvan saab paremat. Nois. Võtsime väikse pulga siit tee äärest ja proovime ühte aeru pikemaks teha, kuna pikema aeruga on nii palju lihtsam aerutada. Ehmakega, et enne me jõid vett siit äärest, aga nüüd pidi minema. Opa. Väike haug on vist otsas. Opa, ongi. Väike haugi beebi. Ülilahe. No vaata seda väikest venda siin. Eissa, sa pead vist tõstma ta täitsa välja korra. Oot. Libe sell. Oot, rahu. Tõmm. Ja järgmine on niuke 5-kilone. Siis tundsin jälle. Siis tõmbasin. Oli olemas. Okei, tšau siis. Kurat, läinud kui te teete. Nice. Lõpuks, või siis tegelikult alles, oleme jõudnud Kasari jõele. Et tegelikult see, kus me sõitsime, see oli Vigala jõgi. Ja nüüd siit läheb edasi Kasari jõgi ja me oleme umbes 7 tundi parvetanud. Nüüd on vähemalt hea sõuda, kuna tuult ei ole ja vool on isegi natukene ikkagi mere poole. Ehk siis me kogu aeg vaikselt liigume. Ja Mapsist vaatasime, et siin lähedal on üks koht, kuhu me võiks telgid panna ja siis homme vaatab edasi, mis saama hakkab. Ja siin läks see jõgi ikka väga laiaks. Ennem oli natuke kitsam. Ja mingi kohalik ütles, et kajaloodiga mõõdeti kõige sügavam koht siin 18 meetrit, mis on päris sügav. Sõbra jälle ootavad siin. Lõpuks hakkame kohale jõudma. Sinna teise paadi kõrvale lükkame parve ja siis lükkame telgid püsti. Keegi elab sinna, lähme siis edasi. See esialgne koht, kuhu tahtsin minna, seal oli lambist mingi maja ees. Et siis me lähme vaatame, et siis saame siia kuskil telgid maha panna. Koht oli olemas, aga siin oli mingi kalamees oli ees ja ta ütles, et siit veits edasi minna, siis peaks olema veel üks koht. Ehk siis me lähme veits edasi ja loodame, et saame sinna oma telgid püsti panna. Leidsime siit mingi augu, jätsime parve praegu sinna
ja paneme oma laagri siin püsti. telgid on püsti. aga nüüd hakkas lambist sadama veits. Lõpuks saab süüa, grill on ka valmis. Kasari käärus parmeid veab, oma kätega seotud laud. Eile oli ööl pikk päev, kui vool ei aidanud, tuul lõi vastu. Päev läks pikaks, käed said väsind, vees oli vaikus, taevas halb. Meie näod olid pritsmeid täis, aga me ei andnud alla. Siis läks pimedaks ja kaldad kadusid, telk pidi püsti minema. Enne kui jõgi meid neema. Tere hommikust. Et eile siin mõtlesime õhtul veel, et prooviks ikkagi täna sõita sinna sillani ära, et seal saaks selle parve välja tõsta, kuna sinna saaks autoga ligi. Aga kui seda tuult praegu vaadata, siis see on võib-olla isegi hullem kui eile ja me lihtsalt ei jõua parvega vastu seda tuult sõita. Ja sinna sillani on natukene vähem maad, kui me eile sõitsime ja meil läks umbes 10 tundi. Ehk siis üks variant on see, et kuna siia saab autoga ligi ja siin kõrval on kalamees ja ta ütles, et ta võib-olla mingi väikse summa eest võiks mu autoni ära viia ja siis saaks käruga siia tulla ja tõstaksid samast parve välja ja jääb see reis poolikuks, kuna me lihtsalt tänase päevaga ei jõua sinna ja homme on tööpäev. Nii et kahjuks seekord nii. Aga koht on mõnus ja saame veel kala püüda ja chillida veits. Kassari hoia meid, parvel ei murdu meie, tere jääme siia. Kassari hoia meid, kui tuul meid tagasi lööb, siis otsime uue vee. Saime auto ikkagi kätte, see kalamees päästis meie päeva. Nüüd siis chillime veits ja siis varsti paki past kokku ja kodu poole. Uuel hommikul otsime, tuul on vaiksem. No siukse tuulega ei sõidaks ikka mitte kuskile. Tuli jälle see, mis parve kõigutab ja sõna sööb. Tuul oli suurem kui eile, lained lõid vastu parve äär. Ei saa pigem siit seda kala keset päeva kätte. Nüüd on vaja see 200-kilone parv saada sinna üles. Ehk siis viimane väike katsumus. Me vaatasime üksteist vaid ja nairsime läbi hambad. Ei ole häbi, kui te jääb pooleli, vahepeal peab unistama. Enne kui uuesti minema. Kassari hoia meid, parvel ei murdu meie tere. No nii, asjad peal kõik ja ongi koju minek ja läks seekord nii, nagu ta läks, aga peaks minema kuskile vooluga jää peale ka, et saaks seda tüüri proovida, sest seda me ei saanud üldse proovida. Aga kokkuvõttes oli päris hea trip ja kui video meeldis, pane like, share, subscribe ja näeme järgmises videos.